My Crypt Fiend's in here, fiending. We must lend aid to our allies. Take your time. Look around. Hello. Upgrade finished. Your building is complete. Your building is complete. We must lend aid to our allies. Take your time. Look around. Your building is complete. Definitely should have bought a healing ward here. Get it next turn. We must lend aid to our allies. We demand additional lumber. This Research complete. Interesting choice. Your building is complete. Your building is complete. Direct my blade.
Yellow is actually pretty good against this. I need to stop stalling so much, I think. I think I have to build more damage. Like, I'm not stacking anymore is the problem. Your building is complete. I just have to go all in on damage now. I probably should not have taken this. I probably should have taken Blood Mage. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. Well, now things are really fucked, huh? Cyclone Bears. Our allies' town needs help. Our allies' town needs help. Your building is complete. Your building is complete. My big problem here is that I don't actually have a good way to like build a front line. Like if I had some good, like if I had like MGs or something like that, or tanks especially. As is, I only have knights. This is garbage. Okay, we get possessed now on the backside of the bears. But he's pretty bad into these. I'm gonna make a lot of money, so hopefully that's enough. Your building is complete. Do I have to make knights here? I don't fucking know, man. Bad though, right? We're really bad against actually all the Pit Lord. Second statue will not help this. We have a lot of healing. The problem is we need units, right? We need to somehow stall the lane more. We are against Destros, which is a little scary.
Gotta sell all the trash. What do I buy? That's the question. We must lend aid. What's treasure, what's trash here? I mean, I'm making fucking knights into bears. And I have Murgle Reavers. Your building is complete. Your building is complete. Beans aren't good, that's for sure. But like I can't keep a front line, and like stacking is my game plan, which is like really bad for me. Like into teal, actually, like making a bunch of sorks might actually be decent. Well, what are you waiting for? Could also just start spamming griffins. Problem is, it's just like how do I stall more? Maybe it is just more sorks. Just the sorks and go for a big poly play on teal. I'm just worried that I'm never gonna get any value because of how weak we are against red. Your building is complete. Like a lot of these are just gonna die, right? To the fucking. Your building is complete. Yeah, I already have second. Research complete. The question is, how do we kill Infernal? We're just so bad against everything, right? Yeah, the Sorks were bad, I guess. I mean, we have level 5 Shadow Hunter, but the Sorks were so fucking bad. Our allies' town needs help. Our allies' town needs help. Your building is complete. Your building is complete. We can't build a house. I hate working with you.
I mean, to some degree, this is just the penalty of like a really garbage draft, right? It's just like you have very few options, so you end up building like garbage units. Your building is complete. Want to blow something up? We must lend aid to our And it's just one more game. We had to keep our push. That was the only game. That was the only plan we had. I mean, this isn't bad. Damn, if we could have saved that, that would have been huge. I don't even think that Big Bad Voodoo is enough here, unfortunately. Just because our comp is so bad that we're just not actually going to be able to deal any damage, even with Big Bad Voodoo. I'm not actually going to hero here. The problem is I'm pretty sure this next turn might be our only realistic chance. This is such a good comp for them. BBV going to get infernaled. Quite possibly. I mean, it didn't get infernal, but it still wasn't enough, right? Wow. Nice fucking spray. Into nowhere. PC quite good. We actually really need the damage and stuff, so... What would you ask of me? Now he has BBV and the game's over, right?
Unless Genos has a good finger on the cyclone immediately. Immediate psych. Okay, all right. It was good, but it's not enough, right? Oh, good game. I don't know who like I know my lane was super sketch while we were pushing. I mean, it was just a bad draft, right? I can reroll every single thing to try and get an attack speed buff, and if you don't get it, then it feels like pretty rough. It's either attack speed buff or destroyers. I think Necro, Shaman, or Destro are like the key units right now. And if you don't get one of those three, your late game is gonna feel like really crap. That said, I can't tell. I mean, Genos had a super sketch army himself, like with all those talons, like requiring talons to be your only anti-air against Hippo Rider. And I think that Moonshiner may have trolled a little bit going 4 mines. Not sure what else he could have done. I mean, I wasn't watching his lane or not, but hmm, let's stretch. I do think that breakers are a really good unit right now. I wouldn't include Sea Giant in that mix. I actually think that things like tanks can be very good complements to breakers. Overall, I don't think that Sea Giant is like such a game changing unit. I don't think it's really like if I had Sea Giant this game, it would have been amazing, right? The fact that we were on Knights was absolutely horrendous. If we had any decent Z unit, we would have had a much better game. I think that if we had Sea Giants or MGs, we win that game almost certainly as played. And if we had tanks, again, really decent chance that we win that game if we have tanks there. But but yeah, it's very unfortunate that I mean our draft was just really bad, right? That's the reality. We got one good BBV off, and that's all we could do. Still, it was a really good game actually.
Looks like we get skipped here. Unlucky. It is more time to eat sandwiches. Oh, they actually drew. Maybe we don't have that much time to eat the sandwich. Or somebody DC'd or whatever. Oh, you're good. Okay. Yes, Globchotsky. That is correct. Your building is complete.
insufficient gold. Your building is complete. Research complete. Your More gold building is is required. More gold is required. Your building is complete. My talents are yours. Could have played back here, I guess. You called? Orders? Aye, little, say the word. On my way. Yes, my liege. What do you need? Yes, my liege. Your building is complete. Your building is complete. Our allies' town needs help. Can I help you? Your building This is bad. We get lightning shielded here and like lose a bunch of HP. Yellow has a really good lane, which is like super scary if you're being tier 3 rushed. There's no way I get anything else, right?
building is complete. Your building is complete. Your More building gold is is complete. required. Picking up doesn't really get me all that much, unfortunately. I mean, eventually we want to be on Breaker, and like getting Breaker will be really good, but we need to establish a base first, and ideally we would take the tower first. So I feel like we're going to stay here on tier 1 one more turn. We really don't want to lose this push at any cost, so... Necros. Okay, so now we have to tech. He has Necro statue. Christ, man. Upgrade finished. More Your gold building is is required. complete. More gold is required. I have no idea if I can win next. Let's be real. Your building is complete. Oh god, that's so good. What do you need? Right, yes, my liege. Right, say the word. Aye, my orders. Say the word. It's Vivi. That's Vivi Smurf. What do you need? Upgrade finished. More Your gold building is is required. complete. Your building is complete.
building is complete. We must lend aid. Hello. Your building is complete. Your building is complete. As is often the case in metagames, sometimes when something is out of the metagame, like Banshees are right now, they actually they kind of have a resurgence in power because people don't actually expect it as often. So there's a lot more people playing Torn Walker and Bear and shit like that. Your building is complete. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. There's something amiss. I remember showing it was one of my like the biggest Hearthstone tournament that I ever got to play in. And at the time, Face Hunter had been falling out of the meta at a top level at least for a very long time. And a lot of people thought it wasn't very good. And when I showed up to the tournament, I brought Face Hunter, and I was the only person in the entire tournament who brought a hyper aggro deck. And yeah, it was a very good thing for me. Like the fact that I had a hyper aggro deck and nobody else in the entire tournament had one would just put me in such a strong position because none of their decks were teched for hyper aggro. So yeah, sometimes even if Banshee is not the very best unit right now, it can still pay off if one of your opponents is not prepared for it. Nice job.
But I mean, that said, the game, like the moment Moonshine, this is this interaction. I'm not sure how much I like this. Like that, if you build something like three shaman and like four necros, and your opponent has destros, I mean, you better have a fucking banging game if you ever want to live, because most likely you're just dead, right? You actually don't have. You've invested so much money at that point into getting that tech and to getting those units that it's nearly impossible to do anything against Destro. It feels really weird. I mean, it's just of course it's paper rock scissors. The question is how deadly should the counter be versus how deadly is the threat. We have really stabilized here at 2600 mid. I'm pretty sure we've been here for like the vast majority of our games, going 50-50. The MMR system is happy with where we're at. China needs to stop pushing sock to mines. Yeah. I mean, yeah. Well, I think that part of it is also just like if you make like three shaman and four necros and your opponent has destro, I mean much less like destro breaker. I mean, it's pretty much impossible to win, right? But the thing is, it's not even necessarily wrong to like play it that way. It's just like you're just flipping a coin for the game in a way, and this time was yeah. I've been trying to mix up my necro play a lot by like adding in like a few W units. Like even if it delays my necros for one turn, like if I have a good W unit, I'll like add it in. But I'm not even gonna say that you can't blind mass necro because I think that you still can, and I don't even think that it's that bad. Because if your opponent doesn't have Destro, Mass Blind Necro is really good. And I don't know, there's probably only about a 50-50 that they have it. So I don't know. It's less than that, less than 50-50. I'm gonna guess that people have Destro in 40% of their games right now. Like there are people are definitely re-rolling for it, but not using all of their re-rolls. I think that there's a fair amount of people who are afraid of getting Hydra and stuff on X unit, which I am. Like I feel like, but I do feel like people really want one of Shaman, Necro, or Destro, and I feel like if you don't have those, then you're in a weak spot in most games. That's not to say that there aren't like complete package comps that are like equally good or quite good. Like if you have like
Banshee Breaker tank, for instance. And it's a classic combo. It still works really well in the right situation. But yeah, I mean those three units, like man, it's so hard to like even if you're winning, like if your opponent has those scaling units and you don't, it's a little rough. All right, good luck everyone. Yeah, I think it's unorthodox and that it doesn't work right now. Hydra isn't good enough to counter Destro. It's just not. You're you're as likely to go even like unless you absolutely have zero stuff to dispel. Hydra is probably never winning that much against it. It just seems too difficult. You just need 10 Hydra. Yeah, you just need 10 Hydra or and you need to turn off all of your units spells. No more summons, no more buffs at all. And then you make the 10 Hydra and then you win. All right. All right, Lich is quite good here. Your building is Can I help you? Hello? I don't know if this is enough to win or not, but it's certainly enough to make a make a lane of it. The only annoying thing here is that You want it doesn't make any sense to make this, right? I almost want to just make two fucking... I'm not going to do that. I was considering just making Shaman here. I don't even know. Consensus on W units suck change. No. The thing is W units sucking is like, how do you say it's not actually accurate anyway. That's not really what like how I would like actually consider a unit in a strategy game. Like sometimes I say things suck. I think Hydras suck. Like numerically they're not good enough to beat a lot of the things that they counter. I rarely want to spend money on Hydras. But W units, if I had to... Wow, it doesn't get it off. Fuck.
W units are actually a little different, I feel like, in terms of how they suck. Because actually, in the right circumstances, W units are perfectly serviceable. It's just those situations are a little bit narrow. And if you overbuild them into situations where it's incorrect to build them, then you're going to be unhappy. Your building is complete. More gold is Our required. allies' More town gold needs is help. required. And so I do think that there's a lot of people who just build too many of them or build them in the wrong circumstance. I think that there's a lot of situations where building 1 or 2 W units is actually really good. But if you extend that and you instead build like 8 W units and you don't have a good front line, then it's like, okay, now it's really bad, right? Our allies' town needs help. In position. Our allies' town needs help. I think this is the same thing. The same thing is true in strategy games for a lot of things. It's like your job as a player is to like Your building find the situation in which the unit is good, right? And it's not going to be every single situation for every single unit. So what I like to say about W units is more that maybe this is an Azuzu branded word, but it's narrow, which means that you're not going to always want it. But in the cases where it is good, it is still good. It's still good. Achoo. 家の中にいても熱中症になりそうだっつの。あっつー。おかえり。ただいま。よいしょっと。なおちゃん汗だくじゃん。ゆうたごめん。俺にも麦茶一杯ちょうだい。はい。サンキュー。生き返った気分。今日はなんかすげえ大荷物。スーパーで特売でもやってたわけ？いや、そういうわけじゃないけど。まさき兄さんが帰ってくるのって5日ぶりだから、好きなものをいっぱい作っておこうかと思って。俺とゆうたじゃそんなに量はいらないけど、まさき兄さん結構食うしね。だよな。下手すりゃ一人で俺たちの倍は食ってるし。ゆうたは何かリクエストある？ない。そう。じゃあ、晩飯の時間になったら降りてきてね。わかった。やっぱりナオの手料理はうまいな。本当？ああ、本当に。よかった。味付けが俺好みだから、家に帰ってくるとホッとする。たく、どこのラブラブカップルだっつの。まさき兄ちゃん露骨すぎ。ごちそうさん。まさき兄さん、おかわりは？いる。はい、どうぞ。まさき兄ちゃんカリスマモデルがそんなにガツガツ食っていいのかよ。
モデルなんて一種の肉体労働だからな。ちゃんとしっかり食わなきゃやってられないんだよ。だってモデルって言ったらダイエットは常識だろ。過激なダイエットやお手軽なサプリメントに頼るより、きちんとした食生活と適度な運動。本当は外食よりも毎日家でなおの料理を食いたいけど、そうも言ってられないからな。高級レストランよりも我が家の料理が最高なんて言っても誰も本気にしやしないだろうけど。モデルの基本は体力？そう。プラス自己管理能力。意外。何が？まさき兄ちゃんに自制なんて言葉一番遠いかと思った。成り上がるための3か条はやる気と忍耐と地道な努力だ。そうなんだ。どこの業界も才能だけで食っていけるほど甘くないってことだよ。実はお前たちにちょっと話しておきたいことがある。いきなり改まって。何の話？あいつが暴露本を出すらしい。暴露本？なんで？借金で首が回らないからだろう。マジで？最低最悪なスキャンダルも活字になればそれなりに金を生む。誰かにそう吹き込まれたんじゃねえか。クソ親父にもそれなりの言い分があるってこと？らしいな。自分だけがボロクソに言われるのは不公平とか思ってんじゃないか。だったらいっそ開き直って言いたいことは全部ぶちまける。それが金になるなら万々歳。要するに積もり積もった借金返済のために篠宮家のプライバシーを売るってことだろう。そこまでするんだ。あいつにとって俺たちは赤の他人よりも遠い存在なんだろう。大事なのは今の自分だけらしいからな。ほんと最低。本が出版されればまた騒がしくなる。そこに何が書かれてあるにしろあいつが自分で語ったことだからな。でもそれはあいつが自分の都合のいいようにねじ曲げた事実であって俺たちの真実じゃない。むしろってこと？挑発に乗るなってことだ。あいつのだけじゃなくてもろもろ。他人の不幸は蜜の味だからな。言いたいやつには好きなように言わせておけばいいさ。バカな連中にいちいち付き合ってやる必要はない。そういうことだよ。じゃあ今までと同じってことだよね。違う。何が？5年前俺たちは大人の身勝手に振り回されても流されるしかない無力な子供だった。でも今は違う。世間的に言えばお前たちはまだ未成年の子供だけど自分で何も決められないガキじゃない。そうだろう。そう。俺たちはもう無力なだけの子供じゃない。自分の頭できちんと考えて自分なりの答えを見つけることができる。俺は自分の権利を権利として主張できる年齢になった。だからちゃんとお前たちを守ってやれる。まさき兄さん。お前たちは何も心配しなくていい。これから先ずっと俺が守るから。物事には発端と経緯と結果がある。明確に白黒つけるだけでは見えてこないダークな部分の真実もある。それは決して綺麗事で済まされるようなことではないし、ある意味リアルに生々しすぎてさらに傷口をかきむしられる痛みを伴う。何も言わないことと何も言えないことは違う。言葉を惜しむことと選ぶことは異なる。事実を知ることと理解することは同じじゃない。自分が本当に理解されたいと思うなら
真摯な思いを言葉に託すことだと知った。たとえそれが不都合な真実であったとしても、本心を吐露することでしか得られない真実がある。その果てに新たな絆がある。愛し愛され、満たし満たされ、癒されて再生する。それだけで自分を取り巻く世界は確実に変わっていくのだと。キャラ CD コレクション、吉原理恵子原作、深層心理。暴露本か。昔風に言えば盗っ人にも三分の理ってところか。非常識で無責任に走った現実は動かないのに、今さら誰に何を弁解したいわけ。自己中のバカ丸出しじゃん。借金返済のためにプライバシーを売り渡すのって、どういう神経。あいつは感情を揺らす価値もない視界のゴミだってことだよ。俺たちが思っていた以上に、とことん腐りきってるってことだよね。でも、きっと売れるんだろうな。努力すれば、嫌なことは全て忘れられる。そうだったら、もっとずっと楽なのに。現実はそんなに優しくないしね。お前たちは何も心配しなくていい。これから先、ずっと俺が守るから。でも、だけど、だったら誰がまーちゃんを守ってくれるの？ただでさえ、今でさえ、まーちゃんの負担は大きいのに。俺たちだけが、ただぬくぬくと守られてるだけでいいのかな。なおのやつ、一体いつまで風呂に入ってる気だ？もう40分だぞ。まさか、風呂で寝てるんじゃないだろうな。ちょっと、見に行ってみるか。本当に寝てるのか？なお、やっぱり居眠ってるよ。いくらなんでもリラックスしすぎだろう。けど、ほんと可愛いな。特別童顔って感じじゃないんだけど、黒目が血の目が閉じられてるだけで、普段より随分幼く見えるんだよな。とりあえず起こさないと。なお。うわ、なんか焦点の合ってない目が潤んで、すっごくエロ可愛いんだけど。うわ、ちょっ何？ああ、濡れちまった。まーちゃん、なんで？落ち着けなお。ほら、大丈夫だから。怖くない。大丈夫。大丈夫。驚かせて悪かった。お前があんまり遅いから、ちょっと様子を見に来たんだ。そしたらお前、寝てたから。本当に？
そのままじゃ湯あたりするんじゃないかと思って起こそうとしたんだけど。ごめん。俺、なんか一人でパニクっちゃって。ずぶ濡れになったの、俺のせいだよね。別にいいさ。まーちゃん、何してるの？濡れついでに俺もこのまま風呂に入ることにしたから。たまにはお前とお風呂場エッチもいいかなって。ほらなお、ちょっと前に詰めて。まーちゃん、狭いって。大丈夫。こうやってなおが俺の膝の上に乗れば、ほら問題ないだろう。やっぱり狭いけど、その分密着度は増すよな。こんな風になおに触れるのも5日ぶりだよな。俺はなおとすっごくしたかった。なおは？俺との約束ちゃんと守ってる？してない。かわいいな。なお、耳の先まで真っ赤だ。じゃあここに溜まってるなおのミルクちゃんと全部絞り取ってやろうな。ほら足開いて。もっとちゃんと開かないとなおのここ揉んでやれない。なお好きだろう、ここをグリグリ揉まれるのが。ダメ。頭がクラクラしてきちゃうよ。だから一つずつ揉んでやる。そしたら乳首もキリキリに尖るだろう。後で噛んで吸ってやるから。まーちゃん。だからほらもっと足を開いてバスタブに乗っけてもいいから。なおがちゃんと気持ちよくなってるのがわかるように俺に見せて。大丈夫。俺に寄りかかればいいから。そしたら怖くないな。いい子だなお。なおが気持ちいいと俺も気持ちいい。だからいっぱい出していい。気持ちいい？まーちゃん、乳首痛い。噛んで吸ってほしい？じゃあその前に一回出しておこうな。やだ、まーちゃん、そこ、いや。大丈夫。なおはここも好きだろう。まーちゃん、いや、そこしないで。大丈夫。もっと気持ちよくなるだけ。行ってきます。太陽が目にいて、夏休みが終わっても朝っぱらから無駄に暑いよな。中野くん、おはよう。ああ、高橋、おはよう。
朝っぱらから誰だよ。柴田？なんだろう。斜面を見ろ。これって電車の中吊り広告みたいだけど。緊急予告。カリスマモデル正樹の実の父、赤裸々な告白本近日発売って、マジかよ。もう、おっせえな。何やってんだよ、中野のやつ。はよ、山下。おお。なんか、いつもと違ってテンション低いな。つうか朝っぱらから眉間に縦じわ。もしかして、聞いたのか？このメールのことか。はあ、やっぱり。さっき柴田が送ってきた。俺は斎藤から。電車の中吊り広告ってことは、朝一からこれと同じもんがそこら中にぶら下がってるってことだよな。多分。篠宮の親父の赤裸々な告白本って何なんだよ。だから、極悪非道なクソ親父の逆襲なんじゃね？こういうの見るとさ、なんかもう問答無用で蹴りつけてやりたくなるよな。ほんと。中野と山下、なんで二人揃って怖い顔してんだ。はよ、大阪。うっす。ちょっといいか？なんだ。これ、今朝電車通学のやつがよこした写メなんだけど。篠宮の親父の告白本？視界のゴミにも言い分はあるってどういうことだよ。お前、篠宮からなんか聞いてる？聞いてない。これマジなのか？だからマジだろ。ただのジョークにわざわざ金かけて中吊りするわけねえし。普通に考えてありえねえだろ。腹が立つっていうより頭が煮えくり返るよな。親父も親父だけど、人の不幸を食い物にして金儲けしようって考えてる奴らが。なんでかな。何が？親父が篠宮の兄貴に視界のゴミ呼ばわりされたのも、弟にバットで殴られて骨折したのだって。結局は自業自得だろ。こんなの逆恨みもいいとこじゃねえ？俺、篠宮の親父がなんで自分の子供にここまでひどいことができるのか、全く理解できねえんだけど。俺も、何を考えてるのか理解不能っていうより、人間としての品性を疑うよな。篠宮、きっと知らないよな。親父の暴露本発行を？それとも電車の中吊り広告を？だから、そういうのが出るってのが周囲にもろバレになっちまったってことが、だろ。単に時間の問題って気もするけど、柴田が速攻で写メを送ってきた時点で、その噂学校中に広がってると思うぞ。篠宮、何も知らずに投稿してくるってことだよな。多分な。どうする？はへえ、中野はやっぱりアウトドア派なんだ。夏休みっつったら、キャンプでバーベキューっつうのが定番。なんかイメージ通りだな。山下は？クーラーの効いた部屋でゲーム三昧が理想。不健康の極みだな。ほっとけよ。ゲームってどんな？出てくる敵をガンガンぶった切ってレベルを上げてくやつ。そうなんだ。おう、ストレス解消に持ってこい。レベルが上がんなきゃ余計にストレスなんじゃね？まあ、そこは腕次第。じゃあな。また明日。はーい。篠宮、ちょっと付き合わねえ？話あんだけど。なんだろう、珍しいな。大阪が改まってそんなことを言うなんて。もしかして
中野たちにも話せないことなのかな。いいけど、どっかで昼飯食そんなに込み入った話？う？いや、話ができりゃ別にどこでもいいんだけど。じゃあ近くのファミレスにでも行く？そうだな。炎天下で立ち話しちゃ熱中症になっちゃうかもしれないしね。それではデミグラスのオムレツと和風ハンバーグランチでよろしかったでしょうか。ご注文承りました。で、話って何？野上との示談が正式に決まった。そうなんだ。これで何もかもきっちり型がついてすっきりした。そっか、ちゃんとけじめがついたんだ。この先あいつが二度と俺の視界に入ってこなきゃ後のことはどうでもいいしな。これでもうあの非常識な野上のおふくろさんとも縁が切れるってことだよね。ほんとよかった。でな。ん？ちょっと聞いていいか？何を？お前、親父さんが告白本を出すって話聞いてるか？あ、いや、すまん。大阪、なんでそんなこと知ってるの？初耳じゃねえのか？うん。こないだ正木兄さんから聞いたばっか。それっていつの話？5日前くらいかな。そっか。うん。ただの出任せとかじゃなくて本当に出るみたいだから。正木兄さん的にはいきなり現物が出てからじゃ俺と雄太がショックを受けるんじゃないかって思ったみたい。だよな。篠宮の兄貴ってよくよく考えてみりゃ業界人なんだから、そこらへん俺たちよりもはるかに情報通で当たり前っていうか、アンダーグラウンドな噂も裏話も腐るほど知ってそうだよな。正木兄さんからその話を聞かされただけで俺たち頭真っ白だったけどね。大阪はなんで知ってるの？まあこれなんだけど、電車の中吊り広告らしい。朝一で中野のとこにメールしてきたやつがいたんだと。そうなんだ。別口で同じものが山下にも届いたらしいけどな。極悪非道なクソ親父の逆襲か。すごい煽り文句。これって俺たちに喧嘩ふっかけてるようなもんだよな。だからみんなして俺のことをジロジロ見てたんだね。あ？朝登校してきた時、駐輪場でも廊下でも教室でもみんなの視線がいつも以上にバシバシ突き刺さるっていうか。だからなんでかなって思ってたんだけど、そっか、そういうことだったんだ。電車通学の連中から同じようなメールが一気に全開で飛び回ったってことだよね。俺ね、大阪。何？ぶっちゃけ今だから言えるんだけど、あいつが俺たちを捨てて家を出て行った時、なんでだろうってずっと思ってた。何が、どこが、どうしてって。理由が知りたいのと、そんなことを聞きたくないのと、そういう正反対な気持ちがずっとあって。でもあえてそんなことを考えないようにしてた。だけど忘れたふりしてても胸の奥底にずっと檻のように溜まってたんだよね。やだな。俺なんでこんな愚痴みたいなこと大阪にぶちまけてるんだろう。こんなこと正木兄さんにも言ったことがないのに。
でも正木兄さんが、あいつが何を言っても、それはあいつが自分の都合のいいようにねじ曲げた事実であって、俺たちの真実じゃない。そう言ったんだ。だから、俺もそれでいいかなって。兄貴の言うことが正しいと、俺も思う。俺たちに必要なのは振り返ることじゃなくて、足元ばっかり見てることじゃなくて、前に進むことだって。今更だけど、ようやくそれが分かったような気がする。自己憐憫に浸ってる時には、人の言葉には全て裏があるような気がして、何を言われても毒とトゲがあるように思えた。どうしようもない喪失感で視界が曇ってる時には何も見えなくなった。夢もない、希望もない、明日の自分を思い描けない。それでも死にたいとだけは少しも思わなかった。結局、自分が好きでも嫌いでも、自分は自分にしかなれないっていうか、自分の人生は他の誰も肩代わりしてくれないんだよね。そんな風に本音でさらっと言えるのが、やっぱ篠宮だよな。しなやかで強い。そうだな。都合の悪いことは全部他人のせいにしてわめき散らしても、何が変わるわけでもねえし。デミグラスソースのオムレツと和風ハンバーグランチ、お待たせいたしました。はい、オフィス原島です。正樹戻りました。ああ、正樹くん、ちょっと。はい。はい、これ。クラフトバッグ。やけにずっしり重いけど、何が入ってるんだ。市川さん、何ですかこれ。まあなんというか。なんだ、やけに歯切れが悪いな。本。タイトルはボーダー。あ、これってあいつが書いた暴露本じゃないか。そういえば発売は今日とか言ってたな。出版社からの禁定見本か。こんなもんをわざわざ送ってくるなんて、俺に対する嫌がらせですかね。それとも宣戦布告のつもりなのかな。ま、どっちでも大して変わりはないですけど。速攻でゴミ箱行きですか。触らぬ神にたたりなしですかね、やっぱり。初めての我が子の誕生は結婚生活最大の喜びをもたらすはずだった。だが生まれた子供は私とは似ても似つかない顔立ちだった。明るすぎる茶色の髪、白い肌、金茶色の目。そんな日本人離れした容貌に一瞬愕然とし絶句した。そして今は亡き祖父が外国人であったことを今更ながらに痛感させられた瞬間、私の人生の崩壊は始まった。眠い。今日は午後一の講義だったからアラームは切っておけばよかったかな。でも今更二度寝はできないし。また朝からテレビか。おじいちゃんたちにとっては時計代わりだからしょうがないわよね。ボーダーです。告白本っていうより
一部では過激な暴露本じゃないかって言われてるけど。本の帯の煽り文句からして挑発的。視界のゴミにも言い分はあるですもん。堂々と正樹のセリフをパクってるし、その言葉自体がまさにセンセーショナルでしたから。インパクトありすぎでしたよね。ちなみに帯の裏面は極悪非道なクソ親父の逆襲です。やだなんなのよこれ。正樹さんに完全に喧嘩売ってますね。今まで防戦一方だった圭介氏がここに来て一気に大反撃ですかね。なんたって正樹さんが生まれた瞬間に人生の崩壊が始まったですし。嘘。でも圭介氏、子供は4人もいるんでしょ。そうなんです。近所でも評判の美形兄弟だそうで、超絶美形の長男、正統派美人の長女、和み系の次男にやんちゃ系の三男と全て取り揃ってるそうですよ。ああ、正樹だけが突然変異じゃないんだ。美貌だけじゃなくて彼の存在自体がすでに異次元ですって。あんなお兄ちゃんがいたらいろんな意味でコンプレックスをかきむしられちゃいそう。いやー、 DNA は侮れません。どっちの？そういえば正樹ってさ、見かけ通りの汗一つかかないプリンス系だと思ってたんだけど、彼バリバリの体育会系だったんだよね。はい、高校時代はインターハイで剣道のチャンピオンです。堂々たる武闘派ですね。ついたあだ名が東の清流だそうです。日本人離れしたあの顔で全日本高校生チャンピオン、すごいですよね。だからテレビなんか嫌いよ。公共電波を使って平然と人のプライバシーを垂れ流しにするんだから。でもこう言っちゃなんですけど、最初に人生が崩壊しちゃった割に親父さん頑張りすぎじゃないですか。言ってることとやってることに大きな齟齬があるって。まあね、不倫に走った事情はどうであれ、子供を捨てるための言い訳にはなりませんよね。普通ああいう出来すぎの子供が自分の子だったら鼻高々っていうか親バカ一直線だと思うんだけど、何が不満であんな極悪非道な真似ができたのか、常識的に考えて理解不能ですよ。そんなのただの野じ馬だから何とでも言えるのよ。だから面白おかしく他人を批判できるんじゃない。そのことで神経を逆なでにされてる人間がいるなんて全然考えてないでしょ、あんたたち。そんな篠宮圭介氏の告白本ボーダーですが、書店の予約だけで早5万部突破は確実と言われています。本当ですか？はい、版元である銀龍社はまさに左打ち輪状態で笑いが止まらないでしょう。すごいですね。発売前にすでに重版がかかっているそうです。はあ、そんなのありえない。冗談じゃないわよ。あんな奴の本を読みたがる人間なんて下劣な覗き魔もいいとこじゃないの。篠宮氏の借金問題もこれですっきり解決するんじゃないですかね。そりゃあそのための暴露本発売だし。断言しちゃうんだ。だって誰がどう考えてもそれしかないでしょう。これでまた正樹さんとの熾烈なバトルが再燃するんでしょうか。それはないんじゃない？その根拠は？年を取っても子供な大人は腐るほどいるけど、正樹ってあの年齢でもう十分すぎるほどの大人じゃないですか。ほんと確かに。最悪。それには正樹の本音っていうか反応を聞いてみたい気がするけどね。そうですね。それはおじいちゃんおばあちゃんおはよう。正直な感想かもしれません。別にいいのに、そんな見え見えで気を使ってくれなくても。おはようさやか。ご飯すぐに食べる？うん。じゃあちょっと待ってて。お味噌汁温め直すから。臭いものに蓋をしてどっちも見なかったふり、聞こえなかったふりをする。こういうの茶番って言うのよね。こんなこといつまで続けてればいいのかな。前から思ってたんだけど。何を？篠宮の英語の発音ってネイティブ並みだよな。そんなことないよ。いや、ある。宮本先生よりも数段うまい。篠宮君、立花先生、ちょっといいですか？はい。
学年主任が篠宮に何の用だよ。橘先生、俺外しましょうか。そうですね。いえ、むしろ大坂君にいてもらった方が都合がいいかもしれませんね。それってどういう意味？駐輪場は西口でしたね。はい。じゃあ今日は正門ではなく北門から出てください。正門前にはマスコミが張り付いていますから。はあ？篠宮圭介氏が本を出版されたことは知っていますか？ああ、そういうこと。今日が本の発売日だったそうです。それでマスコミが校門前にたかっているんですか？そうです。学校の敷地内であれば別ですが、残念ながら公道であれば強制排除もできませんから。ご迷惑をおかけします。いいえ、厚顔無知な旗迷惑は節操のないマスコミであって君ではありません。ですので、とりあえず今日は北門から出た方がいいでしょう。はい。では失礼します。もしもし、ゆうた。俺だけど。何？うちの前、もしかしてマスコミが張り付いてる？なんでそう思うわけ？学校にもいるから。昼間正木兄ちゃんからも電話があった。あいつの暴露本、今日が発売日だったって。なおちゃん知ってた？さっき先生から聞いた。だから今日は裏門から出ろって。あいつらマジうざい。俺これから帰るから。どっかで時間潰してきてもいいけど。無駄なような気がする。なおちゃん大丈夫なのかよ？うん。とりあえず正木兄さんが言ってたようにガン無視ってことで。わかった。じゃあね。あれ？メールが来てる。正木兄さんからだ。暴露本発売。大丈夫。何も心配しなくていい。誰が何を言っても相手にするな。か。うん。わかってる。大丈夫だから。弟、なんだって？家の前にもいるみたい。懲りねえよな。マジムカつく。お疲れ様でした。正木さん、明日もよろしくお願いします。お疲れ様でした。なんだあの人だかりは。正樹さん、圭介氏の告白本について一言お願いします。正樹さん、もう本は読まれましたか？書かれてある内容についてご意見は？否定しないということは全て事実だと受け取ってもいいんですか？うるさい。邪魔だ。とっとと帰れ。どうなんですか正樹さん。本はすでに10万部突破だそうですが、どう思われますか？正樹さん、なんとか言ってください。正樹さん、このまま何も言っていただけないのなら弟さんに直接伺うことになりますよ。答えてください正樹さん。でないと弟さんから直にコメントをいただきますよ。それでもいいんですか？誰だ今のセリフを言ったの。どいつだ？どこにいる？何？こいつか。殺すぞてめえ。私は2人目の子供など欲しくはなかった。だが妻は違った。夫婦のギクシャクした隙間を埋めるにはその手のスキンシップが不可欠だと思い込んでいた。求められて拒んでも妻は毎晩のように私のベッドに潜り込んできた。単に好きだったのかもしれない、セックスが。妻が妊娠するとほっとした。
これでしばらくは独り寝ができる。そう思ったら不眠症も吹き飛んだ。さやかさん、一言お願いします。本に書かれてあることは事実ですか？お父さんにおっしゃりたいことは？いやなんで、どうして私ばっかりこんな目に遭わなきゃならないのよ。ちょっとやめてください。怪我したらどうするんですか？いい加減にしないと警察を呼びますよ。しつこくまとわりつかないで。セクハラで訴えるわよ。非常識で無神経で横暴なマスコミって写メで撮った顔写真ネットで流すわよ。ねえさやか、まさき、ごめん、さすがに呼び捨てはまずいよね。だからお兄さんに頼んでみたら？こんなに毎日大学でまでマスコミに追いかけ回されてちゃ大変じゃない。それがいいってさやか、このまんまじゃ本当に参っちゃうよ。そうだよ、こういう時はね、使えるものは何でも使わなきゃ。そうそう、非常事態なんだから遠慮してちゃダメよ。ダメなの？みんなの気持ちは嬉しいけど、それだけは絶対にダメなの。だって私はお兄ちゃんに切り捨てられたんだから。お兄さんなら絶対に何とかしてくれるって。だってお兄さん最強の守護天使だもん。何があっても守ってくれる。どんなことがあってもかばってくれる。どこから災難が降りかかっても絶対に食い止めてくれる。本当に白馬の王子様なんだから。ほんとだって。こないだのあれなんかマジで鳥肌立っちゃったし。あれってさやか知らないの？テレビで繰り返しこれでもかってくらいやってたけど。うち今テレビのスイッチ切ってるから。朝からテレビが日課だったおじいちゃんとおばあちゃんも一切その手のものは見ないし。だってあいつの話題が出ない日はないんだから。さすがにもううんざりを通り越しちゃってるもの。そうなんだ。母の名前が出るのも辛いらしくって、私とは真逆の意味でだけど。もしかしてお家にもマスコミが押しかけてるの？うん、レポーターたちが群がってるから、おじいちゃんもおばあちゃんも買い物にも行けない状態。ひどい。だったらやっぱりお兄さんに頼むべきだよ。そう。そんなにみんなが言うなんて。お兄ちゃん一体何を言ったんだろう。家に帰ったらネットを見てみようかな。まさきさん、ケイスケ氏の告白本について一言お願いしこれだわ。ます。まさきさん、もう本は読まれましたか？何よこれ、アクセス数が半端じゃないんだけど。答えてください、まさきさん。でないと弟さんから直にコメントをいただきますよ。それでもいいんですか？それは脅迫ですか？私があなたの質問に答えないと弟に害が及ぶかもしれない、そういうことですか？何の反論もないということはそういうことだと受け取っても構わない、つまりはそういうことですね。いや、そういうことじゃなくて。ではどういう意味ですか？知る権利という横暴を振りかざし、弟を人質にとって私に無理やり答えを強要するのは脅迫じゃないんですか？あなた、自分の暴言が全国ネットで垂れ流しになる責任と晒し者になる覚悟はもちろんあるんですよね。 KIB テレビの西野さん。未成年である弟に
マイクを突きつけてしつこくまとわりついて追い回すようなやつは悪質極まりないクズも同然ですから。もちろん平然とカメラを回しているのも同罪です。そういう無神経で非常識な輩には今後一切容赦しませんから、それだけはきっちり覚えておいてください。お兄ちゃん。おじいちゃんたちには何を言われても相手にするなって言ってたくせに。なのに、どうして？こんなの、マスコミ相手にきっちり宣戦布告したも同然じゃない。ナオだから。ナオのために、お兄ちゃん言わなくてもいいことまで言ってのけたの。だって、お兄さん、最強の守護天使だもん。お兄ちゃん、そんなに、ナオのことが大事なの？私のことは、さっさと切り捨てにしちゃったくせに。誰も分かってはくれなかった。ただ口々に批判と根拠のない罵声を浴びせかけるだけで、当事者でもない者に一体何が分かるというのか。私はただ疲れただけだ。偽りの仮面をかぶり続けることに、自分をごまかすことに嫌気がさして疲れ果て、心が折れて砕けてしまう前に家を出た。それがそんなに悪いことなのか。それでは時間になりましたので、本日の2学年定例委員会を終わります。終わった今回も定時で終わってよかったよな。次回はそれなりに大変かもしれないけどね。文化祭目前だからな。だよな。そうだね。なんかそれ考えると今から憂鬱。文化祭っつったらやっぱり食い物系だろ。やっぱそれかよ。やるんだったら焼きそばがいいな。俺絶対売れるし。去年も一番人気だったから競争率高そう。コスプレ喫茶は金かかりそう。いや、受け狙いで大阪のバニーガールとか。うわ、それって想像するだけで視界の暴力じゃねえお前ら殺す。うわ、校門の向こうにすっげえ美人がいる。ほんとだ。誰か待ってるのかな。あれってさやね。ああいうの正統派美人って言うんだろうな。嘘。なんで。でも待ってるっていうにはなんか迫力ありすぎ。美人すぎて怖いとか。なんだ中野、ビビってんのか。ちげえよ。ただなんで睨んでるのかなって。もしかして暴露本のこと。俺たち睨まれてるよな。やっぱそうだろ。一体誰だ。何。こっち来るぞ。なんかやばそう。大阪。人の目の前を塞がないでくれる？邪魔なんだけど。あんた誰？篠宮になんのよ。あんたには関係ないでしょ。誰だよこいつ。マジで大阪とガチンコしようってか。ただもんじゃねえよな。目力勝負で全然負けてねえし。そこどきなさいよ。おい大阪、その人俺の姉さん。え？は？何よ。マジで？本当に？姉ちゃん？
そう嘘だろ。これのどこが。だって全然似てねえじゃん。なんかみんなの心の声がダダ漏れで聞こえてくるんだけど、それって気のせいっていうか、俺も5年ぶりでちょっとびっくりしたけど。だから大丈夫。さやね、久しぶり。ちょっといい？話があるんだけど。わかった。ごめんみんな。ちょっと行ってくる。ああ、びっくりした。マジで姉ちゃんだったんだ。らしいな。つうか、俺、篠宮んちは男3人兄弟っていうイメージが強すぎて。だよな。俺もまるっきし全然頭になかった。隠し玉もいいとこ。今更だけど、姉ちゃん美人だよな。篠宮のとこってほんと美形揃いなんだな。大阪は一番下の弟にも会ったことあるんだろ？ああ。どんな感じ？姉ちゃんにそっくり。半端なく性格のきつそうなとこが。そうなんだ。それより俺、大阪の俺様光線全開でビビらない、つうか睨み返してくる豪傑な女って初めて見た。さすが篠宮の姉ちゃん、ただものじゃないぜ。俺を睨み返してきたのが姉ちゃんの本性なら相当に性格がきつそうだけど、本当に大丈夫か篠宮。俺さ、姉ちゃんが篠宮めがけてガツガツ来た時、一瞬なんかデジャブって思っちまった。お前も？やっぱり？そうなんだよ。まずいんじゃねえって。だろ俺なんか背中がビリビリきてさ。おい。何？一体何の話だ？二人で世界作ってないで、きっちり説明しろ。篠宮には、オフレコだぞ。ああ。あん時も、やっぱりクラス委員会があった日でさ。そう。桂木と島崎が旗迷惑にガチでバンバンやり合っちゃって、収集つかなくて大変だったんだよな。いつの話だ？俺全然記憶にねえぞ。そりゃお前いなかったし。お前が用事があるとかで委員会を欠席してた日だよ。それで？委員会が終わって、俺たち3人でぶつくさぼやきながら校門を出たんだよ。そしたら、よその高校の女子が篠宮を待ち伏せしてたんだ。よその高校って？峰倉のゆかり女子。それって。そうだよ。例の愛人の妹が通ってたゆかり女学院。俺ら、その時、その女子が篠宮に告りに来たんだろうって思ったんだよ。それって、どういう条件反射だ？ゆかり女子が校門で、しかもフルネームの名指しで篠宮を待ち伏せしてたんだぞ。普通そう思うだろ？思わねえよ。お前はそうでも思ったんだよ、俺たち。なあ、おう。いくら頭は良くても、面接でブスは容赦なく落とされるっていう定説に嘘はねえな。ってくらいには可愛かったし。なんだそりゃ。篠宮って、そういうことには疎いっていうか、まるで鈍いっていうか、そんな感じだろ？ゆかり女子が私立のお嬢様学校なのも知らなかったし。そんなの、俺だって知らなかったぞ。そういう天然入ってるから、本人は気づかないだけでさ。実際篠宮狙いの女子って、うちにも結構いるんだよな。そうなのか？そうなんだよ。けどお前がいっつも篠宮にくっついてるから、みんなビビってほとんど声もかけられない状態なんだよ。まあそれはともかく。顔つきがマジ真剣だったんだよ。そうそう。俺たちお邪魔虫だから、さっさと消えてくれない、みたいな。なんかこう、緊張しまくりなのが見え見えでさ。そりゃ、女から告るのは勇気いるよなって感じで。だからさ、俺、頑張ってゲットしろよとか、葉っぱかけちゃったんだよ。ぶっちゃけて言うと、篠宮的にはまるでその気がなかったみたいで。だから、その話はそれっきりで、俺らもすっかり忘れてたんだけど、
そしたら、あんなことになっちまっただろ。自転車通学の男子高校生ばかりを狙った連続暴行事件の後日談か。そう、それ。俺が捕まえた暴行犯と親密な付き合いのある幼馴染の女子高生が、親父の愛人の妹で、ゆかり女子に通ってたって。そいつが篠宮を襲えってけしかけたとかなんとか、そんなことがもろバレになって、学校にもいられなくなって行方をくらましたまんまなんだよな。スキャンダル雑誌もテレビのワイドショーも、そんなことは何も触れてないけど。そん時の女子が愛人の妹だったっていう確証もないけど。でもやっぱそうだったのかなって。まさか、そんなことを篠宮に聞くわけにもいかねえしな。けど、そん時の女子と篠宮の姉ちゃん。なんかさ、同じ顔してるような気がすんだよな。All right. Now what are we doing? There's warlords. We could just play griffins. You could also just like spam gargs at this point because it might be what is like actually best into the next wave. Your building is complete. Definitely seems like he doesn't have Destro. There's some bad news for him. I don't know how he's gonna kill an Infernal either. Could be further bad news for him. Thanks, huh? What is orange into this? This orange has bears into this, which is pretty good. The tank is definitely going to be a problem.
Hmm. Your building is complete. Your building is complete. We actually have Farseer on the base already. That's really good. Yeah, look at that. Fortunately, we're back. Oh well. Realize this is a little late, but I mean, I'm like just fighting on the base anyway, so I think we're not doing jack shit. Your building is complete. Fortunately, we don't stack again, but still seems like we're in decent shape. Your building is complete. We're against the DK, so fun. He actually also has tank, which is pretty annoying for me. I can't make any more. I probably just have to start making Griffin, most likely. Probably my best unit now. Probably should save carry on. Oh well. I think it is time to go for Griffins. I think they'll be pretty good here overall. Your building is complete. Your building is Griffins are just so much fucking better than they were last patch. Your building is complete. Where are we at here? Almost.
We're behind in levels because, unfortunately, our allies have been double clearing basically the entire game. So it does mean that we have missed a few waves of experience, but it's alright. Your building is complete. We'll be able to get it next turn. Yeah, one attack. One attack this turn, and then hero. Jim definitely helped me. And killing any of these tanks is good news for sure. He gets Pit Lord. Should be pretty good for him. Be pretty happy with that actually, with a Death Knight. Can't tell if this was on purpose or on accident, but might allow him to stack more than just Naga? No, he just stacks Naga. Nothing on it. But still, very nice stack for him. We would really like to get a speed hero here. That is not it. Okay, reroll. Very unfortunate reroll timing here. Everybody's hitting their ultimates. I used mine, perhaps not great. Interesting tornado timing. Second tornado. Hero. It feels like we're far enough ahead, hopefully, that we'll be able to take this still. If I were to take one of these, I guess it would be Dark Ranger, but it's pretty bad, right? Let's get something better. There's one. We get one good one. All systems go. No, probably by... Oh, damn, rude dude, bro, John. You got there. Congrats, man. I mean, just 1 second here.
We must lend I will. The price is definitely going to go up. What you got? I can handle that. We must lend I'm all aid geared to up. our allies. Hello. What is it now? Your building is complete. I should just be back here. Or sorry, full forward. Just buy speed auras now, I think. There's no reason to play back. Research complete. I'm your boss. Can I help you? Sorry. Make sure he's taking a lot of heat. I can't build that. You're the boss. Aye, sir. Count me in. Hello. Should buy him a ring as well. I'm all geared up. Someone threatens your life. You can count on me. The dead shall serve as the shadow over this battlefield. The restless dead await. What you want? I can't build that. Your building is What does the shadow will? Alright, there's an earthquake. Take your time. Look around. Probably get a couple more necros here. I don't think we have your building is complete. enough to go around. Enough frenzy. Your building is complete. That'll be great, dude, bro, John. Somebody out there will be like, holy shit. This guy is a VIP in his Zuzer's chat. What the fuck? You never know who. You know, who you're going to impress. It's because
No, at least where I live, like, nerds outnumber non-nerds. That's just reality, right? I heed the voice of Elune. Can I help you? And if nerds outnumber non-nerds, then there might be somebody out there who is just, like, blown away, you know? You never know. You never know. Your building is complete. In breath? Yeah. A few spits in there. Yum yum. I should probably be toggling silence and sleep better, but I haven't been. Alright. Nice game, nice game. I do like that Dude Bro John's first thought when he redeemed it is instantly to pull the ladder up behind him. Yoink. Make sure that the price goes up. After all, it's not special if everybody has it, right? I am sorry though for anybody who is close to saving up, but that is the last 185,000 redemption. Unless you do it literally right now. All right, there we go. Good luck to anybody who is going for the next tier. What the fuck? North Drakkar has a Sheepa Volt? What the fuck is a Sheepa Volt icon? This is a battle between me and Vanya for who is the better 26, 27 MMR.
An okay draft. We have 0 dispel at all. And yeah, it is what it is, right? It is what it is. A lot of ghoul bros. Say the word. Our allies' town needs help. Your building is complete. Research complete. Your building More is gold complete. is required. Your building is complete. A lot of ghouls. Oh, he goes Pally. Okay. Our allies' town needs help. What the fuck? I am here, Morgan. You need? On my way. Here's my lead. Orders? Call. Orders? Fire. Oh, look, there's the dryads. Your building is complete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 . We're dryad locked, by the way. Just FYI.
are officially Dryad locked. Which, yeah, I don't know. Oh god. He's shaman this entire time, man? He just floated this turn, I guess. Okay. Now that he's shaman, what am I doing? He's shaman and I'm Dryad locked, right? I guess I make statue first. Your building is complete. What do you need? Aye, my lord. Not really sure what to do now that we're Dryad locked. Hmm. I didn't even get another one off. Horrible. Yes, my liege. Cuoc, say the word. Let's move forward here. Say the word. Aye. Orders? We either stack here or don't. Yes, my liege. Doesn't really matter, right? Say the word. What do you need? Orders? On my way. Your building is complete. Your building is complete. Yes, my liege. Your building is complete. The trick is winning this turn, right? Going to tier 3 here doesn't really make that much sense for me.
I actually feel like I'm gonna play either like Gargs or rifles here, just in case he ends up showing up with like, I don't know, like 2 Destros, and we don't just like automatically die. I'm not sure which one is better though, just going Gargs or rifles. I almost feel like rifles are a little bit better in this spot. Yeah, unfortunate. We tried. Doesn't matter. Say the word. Insufficient gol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 d. Griffin surprise. Our allies' town needs help. Griffins are much better than they used to be, it's true. We still need to know what our opponent has, whether he's gonna be on Destro or not. The game will be very different depending on that, but I don't have any idea how I'm gonna clear this. Very slow lane. And it's a paladin. We don't have any Destro or anything either, so... Yeah, it's Destro. Our allies' town needs help. Yeah, I mean... We need to go... I need to mine now. I can mine. This is a messy game, but I think that it's going to go on for long enough that we just need at least one. And since I don't have a good counter to what my lane opponent is doing, yeah, yellow is gonna totally own me, man. I mean, I can make Gargs, but I mean, we're a really long ways away from being like strong here into it. God, he has fucking DK with these as well. I mean, what is my best option here? Do I just play back now?
mass Garg and tank. Your building is complete. I have a second lane of Destros. He has very little. I guess he has hippogriffs. Your building is complete. Yeah, unfortunately, Vanya just has an ultra giga draft right now that is never going to be something I can beat, unfortunately. They have 2 DKs, which is really bad. I mean, it does feel like our best chance is, yeah, 𝕓𝕝𝕔𝕕 stacking and doing a good job at trying for that anyway. Your building is complete. Your building is Research complete. He doesn't... I think he needs items Paladin, maybe? I don't know. our allies' town. I don't know what difference it makes here. Your building is complete. Orders? Orders?
was a good try by 𝕓𝕝𝕔 to do the Griffin all in. It was actually really smart. I really like 𝕓𝕝𝕔's play there a lot, actually. I didn't know what he was doing. I did know that he had Hippo Rider, so I wasn't super shocked that he went for something like that. But it actually was like kind of cool the way that he did it, because Paladin Archer can get some value, right, against specifically frogs. And then he used that to transition into the Mass Griffins. It got us a turn, and I also think it was really smart. It was a good play. I think that the mistake, first of all, we're in like just one of those bottom diff games, I guess. It's like, I mean, you can't really blame him that much. I mean, he has 250 MMR on him in his lane. But the big problem, the big mistake that he made was probably instantly clicking mine, probably when the tower went down, and not looking at what was happening in the game to see what was going to be possible or not. Oddly, my Warcraft 3 champions is like bugged. Okay, that said, that is going to be the end of the stream for me today. Thank you everybody for joining. Probably will stream tomorrow. Some rough games for sure. I do feel like there is like a few too many like Destro coin flip games. It feels really bad. I really wish anyway. Yeah, the Destro coin flip games are like a little bit discouraging. The fact that you can do so little about it. Yeah, whatever. It is what it is, right? Where are we going? Is Trill around? Trill, where are you at? Don't you usually stream on Fridays? Is Trill here? Trill, where are you at? Trill is down. I don't see Trill anywhere. So he said stream on Sat. Oh, unlucky. Well, okay. Maybe tomorrow we can raid Trill. Where are we going then? Where are we going? Where are we going? Oh, I know where we're going. Do you guys want to watch Zeddy play PoE? I guess there's some kind of new PoE league or something. Yeah, let's go Zeddy. I don't know anything about PoE, so let's learn some PoE. Bye, everyone. Thanks for playing. Already there? Hashtag? All right.